Medio camino. Sale jugando Ismael Herrera con Cooper. Le digo, el muñeco Gutiérrez quiere vacilar. Atención que viene la pelota. Está gol. Gol del Chavo. Gol del equipo naranja. Gol de Herbros. Claro que sí. Tenía que aparecer el distinto, el diferente. El Chavo Borja con más garra que con fútbol. Herbros lo empata.